teumeu adèe Kak Nah sampéng kan? Adèe Kak Nah, adèe Kak La, adèe Kak Tun, adèe Kak Mah. Le adèe sideh. Maka jih kan meunyoe jak-jak keudeh piôh-piôh bak lôn weh. Aku jok adèe sapo-sapo. Gadoh ngon adèe, adèe bak keudè kupi sabe. Na cit meukat adèe bak keudè kupi, binoe gampông-gampông nyoe na cit meukat BO adèe bin nyoe. Meumangat dah. Aci jak tiga keudeh, adèe matong bebe cupe. Bebe kupiah lôn adèe. Tiga tapajoh, meugapah haba tu. Trok lôn u dayah Darul Munawwarah dari geudong, Honda gobnyan dari geudong poh 8 beungoh. Dari geudong. Poh 8 beungoh dari geudong, trok keunoe ulèe glé poh 3. Poh 8 bak kureueng, poh 10, poh 11, poh 12, poh 1, poh 2, poh 3, 7 jeuem. Perjalanan wajar karena pakon Honda barô. Kon Honda barô, Honda ban geubloe teungku lôn. Jak bacut-bacut rot binéh sabe-sabe jak. Rot binéh sabe-sabe dari geudong. Nyang geutit-tit di buleuen peue geutit-tit, peue-peue nyang na geutit-tit, bèk mupok. Tit, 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 tit. Mungkin itulah perjalanan terlama di dunia kala. Ai dari geudong keunoe u Takrueng 7 jeuem. Lawét nyoe 7 jeuem dari Aceh tapo u Arab keudeh 7 jeuem. Ilôn dari geudong keunoe u Takrueng 7 jeuem, ék Honda Abu Kamarun. Pajoh bu cok uroe, pat matang geulumpang dua. Hana saté paléh lom masa nyan. Saté siang malam sagai. Teutrok lôn dayah, u dayah Darul Munawwarah Kuta Krueng, lôn ék beuet glah dua aju bak gurèe Azhar malam. Gurèe Azhar jinoe geupeudong pesantren atau geunak buka pesantren u Peudada, nyang jinoe tinggai geuh di Ulèe Glé. Meunyoe na neuwoe u dayah Darul Munawwarah Kuta Krueng, nyang bu di na. Abang gobnyan, nyan gurèe malam lôn. Ka. Jadi alhamdulillah, lôn meugantoe-gantoe, deungon meugantoe-gantoe thôn, thôn 2010, lôn meukeuluwarga u gampông Meuraksa. 2010 lôn meukeuluwarga u Meuraksa, umi lôn, mak aneuk miet lôn juga alumni di Darul Munawwarah Kuta Krueng. Jadi lôn ureueng Geudong, lôn duek di Meuraksa. Tahu kèe di mana Meuraksa? Ndak tahu? Tahu kan? Meuraksa itu adalah bak meukat-meukat adèe Kak Nah. Hah? Jadi kalau kèe lewat Meureudu, pastilah ketemu adèe Kak Nah sampéng kan? Adèe Kak Nah, adèe Kak La, adèe Kak Tun, adèe Kak Mah. Le adèe sideh. Maka jih kan meunyoe jak-jak keudeh piôh-piôh bak lôn weh. Aku jok adèe sapo-sapo. Gadoh ngon adèe, adèe bak keudè kupi sabe. Na cit meukat adèe bak keudè kupi, binoe gampông-gampông nyoe na cit meukat BO adèe bin nyoe. Meumangat dah. Aci jak tiga keudeh, adèe matong bebe cupe. Bebe kupiah lôn adèe. Tiga tapajoh, meugapah haba tu. Oke. Di Kuta Krueng jameun keu jameun hana sikula, maka jih lôn hana lôn jak sikula jameun di Kuta Krueng. Saya ndak sekolah di Kuta Krueng. Lôn tamat SMP sagai. SMP dulu beda dengan SMP sekarang. Kok SMP sekarang anak-anaknya gede-gede. Anak-anaknya cantik-cantik, anak-anaknya bersih-bersih. Tertata awak droeneuh, lagak-lagak awak droeneuh. Karena apa kan? Makanan pih ka bergizi. Wajar lagak-lagak aneuk bacut, makanan ka bergizi, pergaulan ka a'la bacut. Ha? Tawoe gampông lom, tawoe gampông lom, geubi péng lé mak lom, dan main HP lom, tawoe gampông, hat nyoe lagak-lagak neuh. Makajih teungoh lagak-lagak nyoe payah beuet teungoh gleh-gleh ulèe, bèk teuka tuha barô neujak beuet hase. Teuka tuha teuka beuet geupeugah lé gurèe A, tadeungoe B nyoe. Geupeugah B, tadeungoe C. Saya SMP sekolahnya tok. Ndak ada SMA saya. Dan lôn hana carông pih, kadang-kadang carông droeneuh ureueng ngon lôn. Tapi ngon beureukat lôn jak beuet u dayah Darul Munawarah Kuta Krueng dan lôn jak ngon meungabdi ubé beuna keumampuan. Insya Allah, uroe nyoe dak hana carông that, ék teunggi-nggi, ék teungak-ngak geuh wadon hana. Lôn duek inoe na meuri teungak-ngak lôn? Hana kan? Teungak-ngak awak droeneuh na. Ha. Lôn sikula SMP, teuka lôn jak sikula. Dak SMP jameun beda ngon SMP uroe nyoe. Lôn lawét tangen mantong, geubloe tangen fonik lé abi lôn almarhum, Allahummaghfir lahu, ngon mak lôn, Allahummaghfir laha, geubloe tangen mantong, kamoe ngon weng tangen mantong, hanjeuet leupah-leupah weng, karena meunyoe leupah weng rhot ranté. Iji kon na tangen jameun harôh weng, hanjeuet weng sigoe, meunoe kadang nyoe weng sigoe rhot ranté harôh. Tahu ya? Awai tangen sabab jak sikula. Lawét nyoe ka cati aneuk miet, lawét nyoe ka cati. Geutanyoe watèe jak sikula ka geuintat lé mak, ka geubloe Honda SMP, SMA ka geubloe Honda, ka geubloe HP. Awai kamoe hana Honda, hana HP, hana sapeue hana. Jak sikula geujok péng lé mak ateueh sagai meunyoe na 100 atau 200 rupiah. Paleng le 500 rupiah. Woe jak piléh boh-boh meuria, woe jak piléh boh-boh kèh kamoe. Meunyoe sagoe lôn ikheun boh kèh, boh kèh nyan jih hana teubai, glue aneuk jih hana teubai. Ai sagoe lôn jih. Hana teubai jih. Bebeno sagai. Woe sikula jak piléh boh kèh kamoe, jak peujruek kadang-kadang, kadang pajoh meunan sagai. Jadi kehidupan dulu beda dengan sekarang. Makanya kèe-kèe kalau sekarang ini, kèe rajinlah belajar, insya Allah kèe jadi siap menjadi generasi penerus agama. Lôn duek SMP hana lôn jak sikula. Lôn jak u dayah Darul Munawarah sagai. Tapi jinoe alhamdulillah ngon beureukat doa-doa gurèe, doa Abu di Kuta Krueng pertama, nyang keudua doa Bati sinoe, lôn tuan adalah meunurot peugah, ka hayeue bacut bèk tapeugah nyan, sang-sang cit nyoe. Sikula hana SMP, sikula hana, tapi kok ke Istana Negara, ke bertemu Bapak Presiden Jokowi sama Bati kami. Apa ke teungangak-teungangak? Ilôn sikula hana SMP sagai kujak sikula, tapi 2019 kamoe ngon Bati, Walid Kirani sinoe, na Ayah Jol di Blang Panyang, kamoe jak duek bak Istana Negara, bak Hotel Pullman di Jakarta. Hotel Pullman nyan simalam mantong 2 juta. 2 juta bayeue simalam. Awak droe keuh bu 200 rhai ka jok péng inoe. Kamoe jak awak peuet uroe kamoe ngon Jakarta ngon Bati bertemu dengan Bapak Presiden yang terhormat Insinyur Haji Joko Widodo. Wah, tu. Meurumpok Surya Paloh lom, tokoh Aceh, pemimpin Partai Nasdem. Hana meurumpok Umi Megawati, hana. Sebelah halangan. 2019 bertemu Bapak Jokowi, salah satu Teungku Aceh yang muda waktu itu, ada beberapa teungku lain yang muda juga, salah satu teungku muda yang